Pour clame l'indépendance des Comores dans ses frontières coloniales, à savoir Mayotte, Anjouan, Mwali et Grande Comore. Je connais les filles comoriennes sont d'une sagesse exemplaire. Les garçons sont quelquefois tapageurs, mais ils ont de la patience. Ainsi, si vous êtes pressés pour faire le mariage comme d'habitude à la comorienne, mariage pressé et grand mariage ensuite. Vous avez visité l'école de santé. Nous avons fait l'inauguration de l'école de santé. C'est ainsi que cette école de santé nous a permis de faire d'hôpital pour donner les vaccins aux enfants, que j'ai vaccinés personnellement. C'est un travail que je connaissais depuis longtemps. Bien sûr, je l'avais abandonné depuis longtemps, mais celui qui connaît tenir la cuillère sait toujours l'envoyer à la bouche. J'ai mis les médicaments dans la bouche de bébé et je crois. Na taabu. Uhusu ne amani na usalama wa intsi ritsozia. Beka kula conteneur ikamba, rijua amba ini nafuu, ini faida. Hatruzi conteneur hivire lazima ani risahilisha hata waswili Ngazidja. Mana inkondri yatru, karisona na Mngazidja, karisona na Mwali, be risona namna ya hukamba renshi fete harumwa intsi ini. Na leo mtru aziliyao, wasurunga indziani umoja, de madhwamana wa Union. Donc, zi conteneur zangu zaja, tazo zitsojao, kasina taabu itsoko yontsi, zitsovira ha usalama, tazo waswili wa nyangu Ngazidja hata Mwali. Tufaile njila nipele Mayotte refu, nsona nyuma wao una i drapeau ya Union des Comores, pvao isi nisi zambara hata makaya, kaya la wa umoja uparahana. Nyangu mwandoni karaparo rongoa amba si karisa harumwa Union. Wasi rina muoneyo wangina ruonao namna suhwenshi. Neka pvwa kandunga harumwa i campagne. Tsikana korongoa amba neka tsi votewa mwezi 10 wa juin. Mwezi 11 ntso shemeleza ha jikali. Ndrani na mwendze. Amba lazima nirikentsi rahadisi namna hudungamana, mana namna rakodungamana, hatruju kavasi twamaa ya malezi. Donc, taleo pvanda kentsi pvanu tsena nsishemeleza tsena. Amba harumwa upvamoja rudungamanao, pvanyenge lazima ndrizi rekebeshe. Ile ruhusu mwana Mndzuwani, mwana Mwali, mwana Mngazidja, hata meso pourquoi pas mwana Maore, rikubali amba si ma Comoriens. Mana leo harumwa zitaabu zini, wahemo dzisa wandzoni wengi walio harumwa emiji. Wasidjisa amba, wasidja amba pvale harumwa dago. Neka rikubali amba i Union unde mdzadze. Karaparo djo harumwa dago mdzadze, mdzadze hurenga anzima amba ilazima ni umwana azie, umwana alidago azilwa shahula, au azilwa ndrongo zitsomsongesa aenshi. Risize enshi leo, madhwamana wa Union ikamba wao de wadzadze, yaka lazimu kamba wareme mbio, wasahilisha maesha, odo wareme mbio amba ilazimu ani maesha ya mwana Mndzuwani yangamidziwa. Ça fait que wasi karaparo lawa harumwa Union, karisina anzima ukamba rilawa harumwa Union, risidai, risiremana mbio, risiwana usawa wa Makomori wontsi pia, risiwana usawa wa hupara zahaki. Ntsanu wambie mba pour mémoire nyangu mois de mai, rafanya zivote, wasi ra harumwa Union, kapvu faida itsoko yontsi. Amba ini ya Union amba Ndzuwani wi. Wana watukufu wa masiwa ya Komori, wanyu wantru ilio amba de mwatsahuwa mupvindre nguo za ujeshi. Wanyu wantru ilio amba de mwapvendza muke de wantru wadailiya we ntsi yawo, wahafadhi ntsi, wahafadhi na ya maraya, wahafadhi na zimali. Wanyu wantru ilio amba mupvendze, yike amba ihazi yanyu, Wanyukidza mbeli zinafsi zanyu na ziroho zanyu hasibabu ya watwani. Montsi pia yenyu Mungu namnusuruni, amhafadhini, amtukuzeni. Leo yinu, ha lidzina la uraisi wa idaula, na ha lidzina la ubaba, na umwananya, na umwana wa intsi, mara ngina tsidja harumwa lidago tukufu la nyulini, ili nidje nihadisi na wanyu, hahumnaanidza baadhwi za ntrongo kalazimika ba muzidale. Be wakati be wowo nimkumbusheni. Be wakati be wowo nimtahadharisheni. Wananyangu, ndo kamba leo entsi yatru, baanda ilo amba kwamba ika mbali, ridungamana wami na wanyu, riva surwa makaka nayo. Ridungamana wami na wanyu, ridjaanlie isirongolwa ha wema zaidi zaidi rana wakati wangina pvira. Ridungamana wami na wanyu, ritsanganyisa baada ilo amba pvaka wantru wala wambie waitsampuwe. Watukufu, hakika hamwa parenthèse, hurongoa shimanga, shisiwa shatru, na rishelewe isienshi harumwa hawa ya tisidzo na ushangavu, nyangu maha mendji zaidi ya dhani. Mba mwana mndzuwani weka djidjitambuka wala kariya, wakati ule mba harumwa zisiwa zangina, wasi wantru djuwa djitambuka wala kapvaka twabu. Mwono iyo nde mana na kusudi pvozi, nenda rabu zinafanya litengwe linde Ngazidja, pare nidje Ndzuwani. Wono tsifanya kike Ngazidja, tsarisidiwa, tsashangidiwa, tsahabiliwa. Be leo nilifanyo hangu Ndzuwani, dagoni hangu, harumwa ihazi yangu. Be ntsishangadziwa mba kalazimu nilifanye mana ntrini, kalazimu nifanye ntrini, nde nituhumilwa nazo, hata ndziwa utawenda harumwa poro. Watukufu, vavo, isibabu ya vavo, mana Ndzuwani isituhumulwa. Isituhumulwa hasibabu wazitrendwa labda zahigira harumwa intsi. Ntsima izi, mengoni mwa zitrendwa zo nsubutu ndrongo ma labda de le 3 août 1997. Labda na le 15 octobre 2018. Zo mengoni mwa zitrendwa zilio mba zitia urisidio harumwa intsi yatru, Ndzuwani yatru isono wana harumwa dzitso la ugagala. Vavo, ntsi kabla hwenda mbeli harumwa makalima yangu natsopvendza, mwambe mba mengoni mwa mafikira yatru, ilazimu rifikiri hali ya ukamba suku isiwa shatru shini shilawo harumwa ugagala, uwo mwana Mndzuwani aminiwe mba atsodjuwa akentsi pvanu, afikirie ntsi yahe harumwa uaminifu, harumwa amani na usalama na mafikira mema. Maore le halo, iliyo mba mengoni mwa wao watowa mafikira ya hutsongesa ntsi yatru leo rike harumwa ungwana, mwana Mndzuwani nda akakia mbeli. Kesi lazima. Hali pvanu ntsopvendza regea wakati mba karisina marais wa zamani tsena. Wananyangu, Mwezi Mungu ayineemesha mntru ntrongo, mntru enda mbio ayileye. Mtrume Muhammad, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, harongoa harumwa hadith mba: إن كنت في نعمة فارعها. Neka Mwezi Mungu audjaanlia wa harumwa neema, basi mntru leye neema iyo. Idhan wananyangu, zama zilo mba zika rakostamani ka rakospara. Leo Mwezi Mungu aridjaanlia risizenshi. Hahutsaha rumshukuriye Mungu, ilazimu rileye zama zo. Bimaana mbe ilazimu ritukuze, ristahi wa mlikomba de warikilia mbeli, warume daula, mana wakati waka harumwa yezi djelo wakarotso entsi yatru ikaratso ipara pvanu leo. Idhan madhwamana ilazimu wastahiwa. Beha Marangi na leo imaha, Mishashini ya Viravani. Wananyangu, risienshi ndrongo mba kafsi mndru akasifike rumba stsoka. Leo risona madhwamana wa daula, wasipvulwa sheo, wasitezwa sheo. Be nisifikiri mba pvwa wantru welewa mba labda wawe, wahe mkuu wa munyao sheo, pvapvo sipara daraja, he mwananyangu pvapvo sishuka. Mwananyangu nekotso utukuze ukotsa Mwezi Mungu utukuze lambiyo ustahi utukuze kila lona mastahiki yahe. Pvanu mndru ustahi mndru tsuka mba pvapvo wanyosu mfanya faveur. Pvapvo kwa mba ndrongo pvo kwa msaidia. Pvapvo mba nde haki yahe ya mlazimu wani. Omukana irongwa kila wakati. Amba pvani neka ritsaha shifete, lazimu rikubali ripvana ze haki zatru. Yaani neka kila mndru asumba mnyawe haki yahe, basi remo pvira na pengeleni, ritsonena laka. Mana kila mndru asisimba mwananya amrumu he namna ka lazimu mwana amrumu. Be neka ramba karisi pvana ze haki. Karisi stahiana hali ya lazimu wani. Pvwa bahati ike mba risijwera he shifete na pvapvo nde ntsi ke shifete. Idhan, leo tsipvendze ndrongo rongo zunu. Hahwambia madhwamana walo harumwa entsini, amba wallahi bora dwasu hustahiana. Wallahi bora dwasu upva sheo kila mndru ilomba Mwezi Mungu amba sheo. Wallahi bora dwasu utukuza kila mndru ilomba Mwezi Mungu amtukuza. Na naheka indrongo iyo riifanya, basi wallahi Mwezi Mungu atsoribarikisha harumwa entsini. Mwezi Mungu atsoripva neema, mana pvapvo etsoka amba zo shukura mengoni mwa shukura, haipvo ilomba kila wa humstahi, risimstahi, he daraja ikomba ne, nde ya lazimu wani. Je le dis, et nous le pensons tous, un peuple sans culture, c'est un peuple sans âme. Et si nous sommes séparés par la mer, nous sommes séparés par la langue, mais nous sommes unis par la culture parce que nous avons le même âme. Hatru Shuraim Ismail, yadje yarisome aya za Qur'an. Tafadhali. Marahaba mendji, wangalizi ikao ngamridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News. Ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Ntsaweni, harumwa Mbude, Madama. Rangu pvo tasir kodjihundra harumwa mdji wa Mbudadju. Ngasi Ntsaweni ha udunga ila mini stade ikao ngaitsamilwao entsu yinu uyo, uyo, uyo. Sha raili, ndizo ngaridjo dunga makra za Qur'ani randzi. Ye Comores Dunia News, ngarimbushirao ne khairi na baraka. Marahaba mendji. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا. Apvasa ngaridjo mkaribisa ye mera wahe le bavu la Mbude Suhaili, yadje yarinike makalima ya mdjo mwema. Maintenant, nous allons suivre le mot de bienvenue par Monsieur le maire de la région de Boudé, Suhaili. Mesdames et messieurs les autorités présentes, honorable assistance, chers invités, chers jeunes de Mboudé, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. C'est avec une profonde émotion et un immense sentiment de fierté que je prends la parole aujourd'hui au nom de la région de Mboudé, de la Commission de la paix et du développement de Ntsaweni et à l'occasion de l'inauguration de la FIFA Arena. Cet événement marque bien plus qu'une simple cérémonie d'ouverture. Il symbolise un engagement fort en faveur de la jeunesse, du sport et du développement communautaire. À travers cette infrastructure, c'est une vision que nous concrétisons ensemble, celle d'un espace d'épanouissement, de cohésion sociale et de transmission des valeurs essentielles telles que le respect, la discipline et l'esprit d'équipe. La région de Mboudé. voit en cette réalisation une opportunité majeure. Opportunité pour notre jeunesse de se former, de se rassembler et de se dépasser. Opportunité également et de renforcer les liens entre les acteurs locaux, les institutions nationales et les partenaires internationaux qui ont rendu ce projet possible. Nous adressons ici notre reconnaissance à l'ensemble des partenaires techniques et financiers, aux autorités nationales, ainsi qu'à toutes les personnes qui ont œuvré souvent dans l'ombre. Mais constant a été déterminant, pardon, pour que ce projet voie le jour, notamment le TPG Mwandzié Saadi, dont l'engagement discret mais constant a été déterminant dans l'aboutissement de cette initiative. Leur engagement témoigne d'une conviction partagée. Investir dans la jeunesse, c'est investir dans l'avenir. Nous saluons également le rôle du ministère de l'Éducation nationale, bénéficiaire de ce projet, qui aura la responsabilité d'en assurer l'ancrage éducatif et pédagogique, afin que cet espace sportif contribue pleinement à la formation, à l'encadrement et à l'épanouissement de nos jeunes apprenants. Mais au-delà de l'infrastructure, ce qui nous réunit aujourd'hui, c'est surtout une ambition commune. Faire du sport un levier de transformation sociale et de développement durable dans nos territoires. En tant que maire de la région de Mboudé, je tiens à réaffirmer notre engagement à accompagner, soutenir et préserver ce bel acquis. Nous veillerons à ce que cet espace reste vivant, accessible et bénéfique à toutes et à tous, en particulier aux jeunes générations. Je formule le vœu que la FIFA Arena de Mboudé devienne un lieu de talents révélés, de rêves construits et d'espoirs réalisés. Je vous remercie. Apvasa, ngamdjo dunga ha ndzia za mapicha, samahani, ngamdjo dunga ye kalima yahe mwandzishi jimla wahe mwendeleo, ngamdjo dunga ye kalima lahe mwandzishi jimla wahe commission ivirilia we amani no mdji wa Ntsaweni, Monsieur Ismail Abdul Basir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mesdames et messieurs, représentants de la FIFA, autorités de l'État comorien, Monsieur le Président de la Fédération de football des Comores, chers partenaires, au nom de la Commission de la paix et du développement de Ntsaweni, je tiens à exprimer notre profonde reconnaissance à l'ensemble des acteurs qui ont rendu possible l'inauguration de cette FIFA Arena de Ntsaweni. À la FIFA, pour son engagement constant en faveur du développement du football de base, à l'État comorien pour sa volonté affirmée de faire de la jeunesse une priorité nationale, à la Fédération de football des Comores et tout particulièrement à son président pour son leadership déterminant dans la structuration et la mise en œuvre de cette dynamique, et à nos partenaires pour leur confiance et leur engagement. Ce que nous inaugurons aujourd'hui dépasse une infrastructure sportive, bien sûr. C'est un outil de structuration, un levier d'encadrement, un espace d'opportunité pour une jeunesse en attente de perspectives. Mais le besoin reste important. C'est pourquoi nous inscrivons cette réalisation dans une ambition plus large. Le développement du grand terrain de Ntsaweni afin d'accueillir et encadrer durablement les jeunes, toutes disciplines confondues. Ce projet répond aux attentes de chacun. Pour la FIFA, il prolonge le développement du football de base. Pour la fédération, il renforce la détection et l'encadrement des talents. Pour les partenaires, il représente une opportunité d'investissement à fort impact et à visibilité durable. Nous sommes donc au début d'un écosystème. Un écosystème où le sport devient un véritable outil de développement et d'insertion. Nous restons pleinement disponibles pour engager avec l'ensemble des partenaires ici présents la prochaine phase de développement du site de Ntsaweni. La prochaine étape est prête. Elle dépend désormais de celles et ceux qui choisiront de transformer cette ambition en engagement concret à nos côtés. Ntsaweni peut devenir un modèle. Et ce modèle peut être construit ensemble. Je vous remercie. Nous saluons particulièrement Monsieur Sixbert Habimana, pardon, chargé du développement du bureau régional de la FIFA à Kigali, ici présent. Apvasa, ngaridjo dunga ha ndzia za mapicha, ne discours, makalima yahe raisi wahe FIFA. Cher Président, mon cher ami Saïd, chers représentants du gouvernement de l'Union des Comores, chers partenaires de l'Agence française de développement, chers amis du football comorien, c'est avec un grand plaisir que je m'adresse à vous, à vous tous, en fait, en ce jour historique pour le football comorien. Nous célébrons aujourd'hui l'inauguration du projet FIFA Arena sur vos magnifiques îles. Il s'agit d'un moment très important puisqu'il constitue la première inauguration d'un projet FIFA Arena dans la région COSAFA. Ce programme qui consiste à implanter 10 mini-terrains à travers Ngazidja, Anjouan et Mwali est l'aboutissement d'une collaboration solide entre la FIFA, le gouvernement de l'Union des Comores et l'AFD, que je remercie sincèrement. À la FIFA, notre mission est de rendre le football véritablement mondial et de donner à chaque fille et à chaque garçon les mêmes chances de jouer, d'apprendre et de rêver. Nous savons que tous les pays regorgent de talents, mais que la différence décisive dans le développement des joueurs repose sur les opportunités. Unité. Notre initiative FIFA Arena vise à établir 1000 nouveaux mini-terrains à travers le monde d'ici 2031, afin de pouvoir proposer des infrastructures de football accessibles, sûres et durables pour les communautés qui en ont le plus besoin. Ces terrains sont plus que de simples endroits de jeu. Ce sont des plateformes de développement. Ils représentent des pôles dans le cadre de nos programmes FIFA Football for Schools, du développement du football féminin et des parcours dédiés aux jeunes talents. Je suis convaincu que ces FIFA Arena inspireront les générations comoriennes futures et amèneront celles-ci à s'emparer d'un ballon, à concrétiser leur potentiel, tout en alimentant une croissance soutenue du football dans votre pays et une progression durable de vos équipes nationales. Ce projet est l'incarnation de ce qu'on peut mettre en œuvre lorsqu'on travaille ensemble. En fournissant l'équipement et les structures adéquats, nous faisons en sorte que chaque enfant, quel que soit son lieu de naissance, puisse bénéficier d'un parcours dans le cadre du sport qu'il aime. Félicitations, félicitations à toutes les personnes impliquées dans ce merveilleux accomplissement. Et un grand merci à mon cher ami Saïd, président de la Fédération comorienne de football, pour son leadership et sa vision dans la concrétisation de cette journée. Merci, merci à tous et à tout bientôt. Au revoir. Nous remercions Monsieur le Président de la FIFA pour son discours. J'appelle à présent Monsieur le Président de la Fédération comorienne du football pour son discours, Monsieur Saïd Ali Saïd Othman. Apvasa ngaridjo karibisa e raisi waho mpira wa wandru harumwa entsi yahatru. Monsieur le ministre de l'Éducation nationale, représentant ici aujourd'hui le gouvernement de l'Union des Comores, Monsieur le gouverneur de l'île de Ngazidja, Monsieur l'ambassadeur de France accrédité en Union des Comores, Madame Kaniza Ibrahim, membre du conseil de la FIFA et représentante du président Gianni Infantino, Monsieur Houmed Msaidié, conseiller spécial du président de la République, Monsieur le trésorier payeur général, Madame Anne, qui représente ici l'AFD, et notre cher ami Sixbert, qui est un représentant du bureau de la FIFA à Kigali, les notables, les jeunes ici présents, mesdames et messieurs en vos rangs et grades respectifs, distingués invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je vais essayer d'être bref parce que nous sommes, comme vous l'avez entendu, nous sommes plusieurs intervenants, mais je voulais tout d'abord exprimer toute ma gratitude et mes vifs remerciements à tous les partenaires qui ont déjà été cités, en l'occurrence la FIFA, qui est en réalité, j'ai dit partenaire, mais c'est notre organisation faîtière, puisque c'est, ben, la FIFA, ce sont les fédérations membres, comme la Fédération de football des Comores, mais nous avons aussi le gouvernement comorien représenté ici par le ministre de l'Éducation, l'Agence française de développement qui est représentée ici par Madame Anne. Nous avons aussi l'ambassadeur de France. Et en fait, j'allais presque dire que ce n'est qu'un début avec certains partenaires, mais nous avons déjà engagé des discussions. J'ai eu l'occasion de rencontrer monsieur l'ambassadeur. J'ai reçu à la fédération le directeur de l'AFD. Aujourd'hui, nous inaugurons le projet FIFA Arena, les terrains, mais il nous revient d'accompagner tous ces jeunes. Bien sûr, il faut les entretenir, ces terrains, mais il faut former aussi des cadres techniques, il faut des équipements pour ces jeunes. En fait, il y a tout un accompagnement et toute une assistance qui doit suivre. Et je dirais pourquoi pas, on verra comment on devrait faire, mais comme on compte développer le football féminin et que les filles sont invitées à pratiquer cette discipline, eh ben, nous souhaiterions par exemple avoir aussi des vestiaires pour que les filles puissent se changer, parce que bon, vous savez que, ben, c'est pas, enfin, comme les jeunes garçons qui ont l'habitude de jouer un peu partout dans les rues. Et donc, comme je le disais tantôt, nous allons accompagner tous les bénéficiaires de ces stades FIFA Arena, notamment en organisant des compétitions pour les plus jeunes, en espérant que tous concrétiseront leurs rêves. Certains, on espère, Inch'Allah, deviendront des professionnels, que ce soit les jeunes garçons ou les jeunes filles. D'autres feront d'autres métiers, mais continueront à s'épanouir à travers leur passion, le football. Donc je voudrais particulièrement remercier la localité de Saweni, que ce soit les notables, les différents responsables et surtout les jeunes que j'ai vus travailler, parce qu'avant cette inauguration, je suis venu ici à plusieurs reprises. Je vais exprimer quelques mots en comorien. Watukufu, mwaridjiliya harumwa ye hafla yinu, assalamu alaikum warahmatullahi wataala. Izo nakandza nambe, ukaya ze ndrongoo zinu mana zashinda zafanyishiha, ndapvo, yaani ndapvo ratsanganya pvwadzima, rangu fédération, ye sirikali, udja ye midji mitukufu wa bénéficier wo ye projet yinu, minhum yo mdji mtukufu wa Ntsaweni. Apvo yo fasiri ya ukaya wandru weka pvwadzima, retsanganyiha, si ushinda ripara baadhwi ya mapartenaires, hama nde AFD, hama nde FIFA na wasaya, rishindi rihimisa projet hama nda zinu, ha faida ya wanazidjana wa Komori, ha faida ya ho wana hatru. Hama nde e slogan FIFA ya ukaya le football unit le monde, zo kweli e football yo utsanganya dunia, yo utsanganya wanadamu, le football unit le peuple. Donc, apvo ngaromba Mungu ukaya rishinde riangalie ye terrain inu, rirudi, rifanye namna kaya risomese wandru, yaani riforme wandru, mana eze mission zatru, ukaya riforme e ma acteurs wa football pia, rangu ma entraîneurs, ma arbitres, ma joueurs, ma administrateurs, sha tsena, kari rishindi, mana eza kweli, hamza wandru pia wazishiye, relewane ndro. Mana kado zindji, nga wandru wako, tsuka kwatsolewa sha, ese wafikiri kaya no za infrastructure, izo za fédération, hama ndiyo nikaya izo tsi za fédération. Komori mtiti, sha na mwimagine Bushini na Farantsa, tsiku hama nda zila, yenge hena mdji, hena mraya, ani fédération yo association, ndo wakahandza wafanye eze infrastructures sportives. Izo ndrabo, izo, tsi hama ndizo, zo uredjei ye midji, zo uredjei, hata ze équipes nyi wona, nyi suivre mpira, sha ngarikubaliye ukaya kana ushinda ridéveloppe mpira mbu wa Komori, raredja somesa wandru, raredja dja infrastructure, raredja ende harumwa compétition, upvondze, compétition internationale, raredja organiser compétition mudani. Yo nde mana, rende uze mbio, leo rihundru zinu, sha amdjiangaje kaya, ngamdjo hundra zasaya, harumwa midja idjao. Iyo nde anzima rairenga, ili riheze dju mpira wa Komori, amdjo kaza pvanu, mana, hama nde kelima zamba ngasi wendji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na taabu. Uhusu ne amani na usalama wa intsi ritsoziya. Beka kula conteneur ikamba ridjwa mba yini na fond yini faida. Hatruzi conteneur hivire lazimu ani risahilisha ate waswili Ngazidja. Mana inkondri yatru, karisona na Mngazidja, karisona na Mwali, be risona namna ya hukamba renshi fete harumwa intsi ini. Na leo mtru aziliyao, wasurunga indziani umoja, nde madhwamana wa Union. Donc, zi conteneur zangu zaja, hata zo zitsojao, kasina taabu itsoko yontsi, zitsovira ha usalama, hata zo waswili wa nyangu Ngazidja hata Mwali. Suhaili Angela Ntelema yote refu. Nsona nyuma waho una i drapeau ya Union des Comores, pvao isi nyisidza mba raha tama kayalawa uvumoja uparihana. Nyangu mwandoni karaparo rongoa mba si karisi harumwa Union. Wasi rina muoneyo wangina ruonao namna si hwenshi. Neka pvwaka ndrunga harumwa i kampanyi. Tsikana korongoa amba neka tsi votewa mwezi 10 wa juin. Mwezi 11 ntso shemeleza ha djikali. Ndrani na mwendze. Amba lazima nirikentsi rahadisi namna hudungamana, mana namna rakodungamana, hatudju kapvatsi twamaa ya malezi. Donc, ta leo pvanu nakentsi pvanu tsena ntsishemeleza tsena. Amba harumwa upvamoja rudungamanao, pvanyenge lazima ndrizi rekebeshe. Ile ruhusu mwana Mndzuwani, mwana Mwali, mwana Mngazidja, hata meso pourquoi pas mwana Maore, rikubali amba si ma Comoriens. Mana leo harumwa zitaabu zini, wahe modzisa wandzoni wengi walio harumwa emidji. Wasidjisa amba, wasidja amba pvale harumwa dago. Neka rikubali amba i Union wa unde mdzadze. Karaparo djo harumwa dago mdzadze, mdzadze hurenga anzima amba lazima ni umwana azie, umwana alidagwa azilwa shahula, au azilwa ndrongo zitsomsongesa aenshi. Risize enshi leo, madhwamana wa Union ikamba wao nde wadzadze, yaka lazimu kamba wareme mbio, wasahilisha maesha, odo wareme mbio amba lazimu wani maesha ya mwana Mndzuwani yangamidziwa. Safike wasi karaparo lawa harumwa Union. Karisina anzima ukamba ralawa harumwa Union, risidai, risiremana mbio, risiwana usawa wa Makomori wontsi pia, risiwana usawa wa hupara zahaki. Ntsanu wambie mba pour mémoire nyangu mois de mai, rafanya zivote, wasi ra harumwa Union, kapvu faida itsoka yontsi. Amba ini ya Union amba Ndzuwani wi. Wana watukufu wa masiwa ya Komori, wanyu wantru ilio amba nde mwatsahuwa mupvindre nguo za udjaishi. Wanyu wantru ilio amba nde mwapvendza muke nde wantru wadailiya we ntsi yawo, wahafadhwi ntsi, wahafadhwi na ya maraiya, wahafadhwi na zimali. Wanyu wantru ilio amba mupvendze, yike amba ihazi yanyu, lwanyukidza mbeli zinafsi zanyu na ziroho zanyu hasibabu ya iwatwani. Montsi pia yenyu Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni. Leo yini, ha lidzina la urais wa idaula, na ha lidzina la ubaba, na umwananya, na umwana wa intsi. Mara yangina, tsidja harumwa lidago tukufu la nyulini, ili nidje nihadisi na wanyu, ahumna nidza baadhwi za ntrongo kalazimika ba muzidale. Be wakati be wowo nimkumbusheni. Be wakati be wowo nimtahadharisheni. Wananyangu, ndo kamba leo entsi yatru, baada ilio amba kwamba ikambali, ridungamana wami na wanyu, riva surwa makaka nayo. Ridungamana wami na wanyu, ridjaanlie isirongolwa ha wema zaidi zaidi rana katwangina vila. Ridungamana wami na wanyu, ritsanganyisa baada ilio amba pvaka wantru wala wambie waitsampuwe. Watukufu, hakika, hamwa parenthèse, urongoa shimanga, shisiwa shatru, narishelewe isienshi harumwa hawa ya tisidzo na ushangavu, nyangu maha mendji zaidi ya pvanu. Mba mwana Mndzuwani weka djidjitambuka wala kariya, wakati ule mba harumwa zisiwa zangina, wasi wantru djuwa djitambuka wala kapvaka twabu. Mwono iyo nde mana nakusudi pvozi, nenda rabu zinafanya litengwe linde Ngazidja. Pare nije Ndzuwani. Wono tsifanya Ngazidja, tsarisidiwa, tsashangidiwa, tsahabiliwa. Be leo nilifanyo hangu Ndzuwani, Dagoni hangu, harumwa ihazi yangu. He ntsishangadziwa amba kalazimu nilifanye, mana ntrini, kalazimu nifanye ntrini, nde nituhumilwa nazo, hata ndziwa utahwenda harumwa poro. Watukufu, vavo, isibabu ya vavo, mana Ndzuwani isituhumulwa. Isituhumulwa sibabu wa zitrendwa labda zahigira harumwa intsi. Ntsima izi, mengoni mwa zitrendwa zo nsubutu ndrongo ma labda de le 3 août 1997. Labda na le 15 octobre 2018. Zo mengoni mwa zitrendwa zilio mba zitia urisidjo harumwa intsi yatru, Ndzuwani yatru sono wana harumwa dzitso la ugagala. Vavo, ntsi kabla hwenda mbele harumwa makalima yangu natsopvendza mwambe mba mengoni mwa mafikira yatru, ilazimu rifikiri hali ya ukamba suku isiwa shatru shini shilawo harumwa ugagala, uwo mwana Mndzuwani aminiwe mba atsodjuwa akentsi pvanu, afikirie ntsi yahe harumwa uaminifu, harumwa amani na usalama na mafikira mema. Maore le halo, ili mba mengoni mwa wao watowa mafikira ya hutsongesa ntsi yatru leo rike harumwa ungwana, mwana Mndzuwani nda kakia mbele. Kayisi lazimu. Hali pvanu ntsopvendza redjea wakati mba karisina marais wa zamani tsena. Wananyangu, Mwezi Mungu ayineemesha mtru ntrongo, mtru enda mbio ayileye. Mtrume Muhammad, swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, harongoa harumwa hadith mba: إن كنت في نعمة فارعها. Neka Mwezi Mungu udjaanlia wa harumwa neema, basi mtru leye neema iyo. Idhan wananyangu, zama zilo mba zika rakostamani ka rakospara. Leo Mwezi Mungu aridjaanlia risizenshi. Hahutsaha rumshukuriye Mungu, ilazimu rileye zama zo. Bimaana mbe lazimu ritukuze, ristahi wa mrikomba de warikiliya mbeli, warume daula, mana wakati waka harumwa yezi djelo wakarotso entsi yatru ikaratso ipara pvanu leo. Idhan madhwamana ilazimu wastahiwa. Be hama rangi na leo imaha, ishashini ya pvira pvani, wananyangu, risienshi ndrongo mba kafsi mtru akasifikiri mba sitsoka. Leo risona madhwamana wa daula, wasipvulwa sheo, wasitezwa sheo. Be nisifikiri mba pvwa wantru welewa mba labda wawe mkuu wa munyao sheo, pvapvo usipara daraja, he mwananyangu, pvapvo usishuka. Mwananyangu, nekotso utukuze, ukotsa Mwezi Mungu utukuze lambio, ustahi utukuze kila lona mastahiki yahe. Pvanu mndru ustahi, mndru tsi ukamba pvapvo wanyosu mfanyia faveur. Pvapvo kwa mba ndrongo, pvapvo kwa msaidia. Pvapvo mba nde haki yahe ya mlazimu wani. Omukana irongoa kila wakati. Amba pvanu neka ritsaha rienshi fetre, lazimu rikubali ripvana ze haki zatru. Yaani neka kila mndru asumba mnyawe haki yahe, basi remo pvira na pengeleni, ritsonena laka. Mana kila mndru asihisi mba mwananya amrumu he namna ka lazimu amrumu. Be neka ramba karisi pvana ze haki, karisi stahiana hali ya lazimu wani. Pvwa bahati ike mba risidjuwe raenshi fetre na pvapvo nde entsi ike isi fetre. Idhan, leo tsipvendze ndrongo urongoa zunu. Hahwambia madhwamana walo harumwa entsini, amba wallahi bora dwasu hustahiana. Wallahi bora dwasu upva sheo kila mndru ilomba Mwezi Mungu amba sheo. Wallahi bora dwasu utukuza kila mndru ilomba Mwezi Mungu amtukuza. Na nahika introngo iyo rifanya, basi wallahi Mwezi Mungu atsoribarikisha harumwa entsini. Mwezi Mungu atsoripva neema, mana vavo itsokamba zo shukura mengoni mwa shukura, haivo ilomba kila wa humstahi, risimstahi, he daraja ikomba ne, de ya lazimu. Je le dis, et nous le pensons tous, un peuple sans culture, c'est un peuple sans âme. Et si nous sommes séparés par la mer, nous sommes séparés par la langue, mais nous sommes unis par la culture parce que nous avons le même âme.